Ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Samoa ma lau tapuaiga aemaise foi o lau sila maimoa i le ta polokalame faifaipea, Papalii ma Motugaafa faatamapoua ae le polago. Samoa e o lenei ua tatou i ai i le aso 29 o le toe masina o le tausaga 2022. Foi la le viiga i Sapaota, i le Atua e ou le viiga, aua ua Ia faafolau mai le soifua o oe Samoa potopoto aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii. A, lenei ua tatou feiloai ai i luma o nuu, ae le o tua o nuu. Ioe. Ua tatou feiloai i pue o manu ae le o malā Samoa e, ona o le alofa faifaipea o le Tapaau Sili i le lagi, lea ua mafai ai foi ona tatou toe fale i Maota nei, toso le tafala ae se i momoli atu se motugaafa o se lagona o se manatu faatauvaa o Papalii, ia i mea lava ua tutupu ma sa tutupu, o mea ua faapena ona folifoli mai o le a tutupu Samoa e i le tatou malaga umi faifaipea i lenei tausaga. Aso 29 o le masina o Tesema 2022. Ua tatou faitau i aso itula ona faamavae lea o le soifua folau o Samoa ma le tatou malaga faifaipea i lenei tausaga 2022 ae se i o tatou faaulufale mai le 2023 e foi ai le viiga i le Atua o Sapaota. Talofa, talofa, talofa oe Samoa faafogafoga. Mai lava i le tapuaiga i maota ma laoa, nai o tatou tuaa sinasina ma nai o tatou matua, le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, aemaise o le malosi o le nuu, tupulaga, seia oo lava Samoa i se upito itiiti o le autinifu, tatou patipatia ma viia le agalelei faifaipea o le Atua. Ae i lenei taeao Samoa e le atunuu pele, ua e tagai ane i tulaga e pei ona i ai le autu o lagona ma mafaufauga, ae o le lauga faatamapaua ae le polago, ia, o motugaafa o le auauna faatauvaa se i momoli atu ai se avea'i, se lagona, ia aua lava lau tapua'i faafogafoga oe le atunuu e pele i lou loto. Fai mai ia. Fai mai le autu o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa e, a, se o le isumu ma ona fulufulo. Ae o le sifi Samoa e faauouo ma le kuluku. Ona a lea? Ona tatou fesiligia loa lea o tua atu o tulaga e pei ona i ai mafutaga. Ua le gata o le isumu toeaina ma ona fulufulu, ae o le sifi foi ma le kuluku ua faapena ona faauouo, feasugiai, ioe, feopoopotai, fekisiai i o latou lagona e faapena ona faaseseina ai le tapuai faafogafoga ma le sila maimoa a Samoa. O le autu lena o le lauga Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa e, ia, a o ta i ai pea le ta folauga i lenei vaitau o le soifuaga o lo o e soifua ma ou ola ai. Ai lenei taeao liugalua Samoa i tulaga e pei ona i ai lau maimoaga, tulaga e pei ona i ai le matagofie o le atunuu e pele ia te oe, pele ia Papalii, o le tofi o oe ma au mai le Atua o Sapaota, Samoa lo ta tofi. Pe fai mai ua tuvaga i figota. Ua olioli livaliva. Ua siva temeteme. Ua alalaga i o latou siufofoga ma le pese. Ua latou faafeiloai. Le faamoemoega sa faapena ona tupoina Samoa ai, le taunuu atu o alo ma tama fanau o lo ta atunuu, se i militino, se i feofoofotai, se i feasogiai, se i feiloai ma Samoa potopoto, ona o tulaga e pei ona latou faaeaina ai le atunuu e pele ia te oe ma Papalii, ae a le tagavai sa o latou sisina ae, e pei ona soo ai le lalolagi ma ua lauiloa ai lenei lava tamai Samoa, le tatoa Samoa. O le uiga lea o le faamatalaga. Ua matauina Samoa i le atunuu pele i tulaga i fesootaiga faaneionapo aemaise lava o api o foliga i tulaga e pei ona faasalalau mai ai le talimalo a le ta faigamalo ua filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa Samoa ae a taitai o Ekalesia. Le pule mamalu o alii ma faipule i afioaga taitasi. Ae ua sasa laau foi i le ala le ituvai na auleina i lau, i faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, e ua tuualalaga i le pese le ususu, aumaga, taulelea, ua oo lava i nai alo ma fanau o le tatou atunuu i Samoa. What a beautiful Samoa. Beautiful Samoa. Ua patipatia ai ma ua aloaia ai ona taunuu atu i fanua tama fanau o Samoa sa o latou tauina le taua i tulaga o taaloga. Ua tumatie ai Samoa le atunuu itiiti i le matamata atu ma le tilotilo atu o atunuu tetele o le lalolagi, ae a o tatou uso tuaoi i le Vasa Pasefika Samoa. Ua ia muo foi le viiga i le Atua, auā o le Atua lava e faavae ai oe le Samoa. A o i ai Samoa i tulaga e pei ona i ai le patipatia o le tulaga o le taunuu atu o le tatou Samoa ma lau tapuai faafogafoga o lau sila maimoa. Ua le gata i le tapuaiga i fanua i nai tuaa sinasina ma nai matua ua le mafai ona oo atu i tulaga e pei ona faatinoina ai ma le malae ua tapu vaetasi i ai ia polokalame fai a le ta faigamalo aemaise foi o i latou o lo o taitaia le lakapi liki i Samoa. Ae a le maimoa tapuai ma le maimoa matamata a Samoa i fafo mai, i le paia o Samoa potopoto e talofa e i lau tapuaiga. Ua e tapuai, ua e po le fala ma ula liulā o le viiga o le faafetai i le Atua. Ua taunuu le faamoemoe. Ia, ua taunuu le faamoemoe. Ua outou saasaa ma ou siva temeteme ona o tulaga e pei ona i ai le matagofie o polokalame i lenei vaitau, ae a le folauga ma le faatuatua a Samoa i le faamanatuina pea o le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi. A o i ai tatou Samoa i fanua le atunuu pele ma lau tapuai faafogafoga, ia ua salalau i tulaga e pei ona i ai fesootaiga faaneionapo, ia le avea'i ma tulaga e pei ona aumai ai ua le gata ia i latou o lo o faamaupopoina ia le lakapi liki a le ta atunuu, ia aemaise foi o le Ofisa Loia a le Afioga ia Aumua Migegwai i tulaga e pei ona faalauiloa ai le tapuina ona toe faaaoga faasolitulafonoina e ni kamupani po o ni pisinisi po o se Samoa i fea lava ua le gata o le igoa Toa Samoa, o le sivatau o le Toa Samoa, o laei e pei ona tusiaina ai le Toa Samoa, ma so o se mea lava mai lava i le tino atoa o le Toa Samoa, seia oo i ona matiutiuvae e afulufulu o le Toa Samoa. Ua faatulafonoina. E ioe Papalii i le tamapaua ae le polaga o Samoa e o se itu e ese le taua. Ou te lagolagoina ma ou te ioe foi Samoa i lau, i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa. O se tulaga e ese le taua toe anoa ona o le puipuiga o le saolotoga ma le soona fai e tagata ese ua o latou saili ai mea, sue ai tupe, sue ai lo latou tamaoaiga, sue ai lo latou lelei. Ae a oe e ona le au ma tama fanau? Ae o le fesili tele a le ta polokalame i Samoa e pei ona ou taua e ese lou lagolagoina. E mafai ai i tulaga e pei ona i ai le faasalalauga ona latou asia ua le gata i totonu o Aotearoa nei, Ausetalia, Amerika ma so o se tafa o le lalolagi Samoa ai i le anoanoai o le aufaipisinisi faasolitulafono ua o latou faaaogaina ia le tulaga e pei ona i ai le Toa Samoa, o ata o tama ma fanau o le ta atunuu sa latou tauina le taua. O so o se igoa ua oo lava i le, i le sivatau Samoa ai, ua faaaoga i so o se itulagi ma so o se matavao o le soifuaga nei, ua saili ai ia le lelei o isi tagata. Ae o le fesili tele lena. Talofa e! Tau ia i ni o tatou tapuai nonofo Samoa i tulaga e pei ona i ai le faalauiloa aemaise foi o o ala o le Tulafono ina ia tau lau o faamoemoega. Aua ne i ai se tuufesili mulimuli ane. Aua ne i ai se vesiga e mulimuli mai i tua ona o tulaga e pei ona i ai le aveai ma le faalauiloa i ala o le Tulafono o Samoa ua tapuai, faasaina ai ona toe faaaogaina faasolitulafono e ni tagata po o ni tagata le logo a le Toa Samoa, le sivatau a le Toa Samoa ma isi vaega uma e pei ona ou taua ua nofoilo i ai le tapuaiga a oe Samoa potopoto. Samoa ma lau tapuaiga, sa ou taua i le aso Lua o lenei vaiaso sa i le ta polokalame faifaipea i lau sila maimoa ma lau tapuai faafogafoga tulaga ua maumau ai le soifua o nisi o tama fanau o le tatou atunuu. Ae ua faafetai le loto o le ta polokalame. Ua lagona le fiafia o le faatauvaa o le ta polokalame i tulaga ua faasalalauina ai se finagalo tuusao o Lana Afioga i le Komesina o Leoleo o le ta atunuu i le ta atunuu pele o Samoa. E tusa ai ma le tagata valeina o se tasi o malu tausala a le tatou atunuu. Ua faamaonia tulaga i lana saasaaga aemaise o le aveaai o se finagalo o Lana Afioga i le Komesina o Leoleo o le ta atunuu i Samoa e a e le masalomia ma e masalomia po o le a se isi ituaiga faaupuga o lo o agai mai ai le saasaaga ae o fualaau faasaina. E le fou. E le fou le tulaga lea. O le sa faapena ona faataunuuina lenei soligatulafono ogaoga aemaise o le fasi o tagata Samoa i lau tapuai faafogafoga. Sa avea mamalu o le Malo. Na faamavae ona o tulaga o le sailiiliga ma le suesuega i le ova ma le toa 20 o malu o le Malo sa faapena ona masalomia o lo o latou i ai i totonu o le lio ma se faalapotopotoga. Ua le gata o le faaaogaina o fualaau faasaina le aisa, o maluaga, ae o lo o faapea ona latou uunaia mo latou faatauina ma sue ai a latou tupe. Lea ua oo i le oti. Lea ua manino lau tapuaiga Samoa ua le tasi ua atulasi. O le fesili a le ta polokalame i lau Afioga i le Komesina o Leoleo o le ta atunuu, aemaise foi o lau Afioga i le Minisita o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina o le ta atunuu. Aisea na outou nofoai? Aisea na le faatino lelei ai le sailiiliga ma le suesuega? Lea ua maumau le soifua o le paia ma le mamalu o atunuu. Ua u mai le tua o lenei auauna lelei a le ta atunuu, lenei tausala a le atunuu. Talofa e! O vaega ia sa faapena ona outou talia ma outou faatalitali i ai, seiloga e aafia ma maumau le soifua. Ai le agaga o le ta polokalame Samoa e molimoli ai le agaga o le faafetai i le Komesina o Leoleo ina ua matala ia Sega aumai le finagalo tusau i le tapuaiga a Samoa. Ioe, e aafia fualaau faasaina i le soligatulafono e faataunuuina ai e lenei tagata le mafaufau tulou lau tapuai faafogafoga Samoa le maliu ma le oti. O le a le autu o le lauga Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa? O le isumu ma ona fulufulu. Ae o le sifi e faauo ma faauouo ma le kuluku. E ioe i lau tapuai faafogafoga, o lo o i ina le tofa, le moe ma le faautautaga e mateia ai le anofale o lagona ma le lauga Papalii faatampaua ai le pola lenei o lo o tau molimoli atu. Aua lava le tapuai faafogafoga a Samoa, ae o ni motugaafa ma ni lagona faatauvaa o lo o momoli atu ai le aveave, ina ia faapea ona logologo puialiiina ai itu e fia o le soifuaga nei o lo o soifua ma ola ai oe le Samoa. Leaga e taua lau tapuai faafogafoga i le polokalame a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Ioe. Fai mai le autu o le lauga Papalii i le Tamapaua ae le Polago Samoa. Ah! O le isumu toeaina ma ona fulufulu. Pue. Ioe. Ae o le sifi fai mai e uo ma faauouo ma le kuluku Samoa. O le a se i agai se faamatalaga Papalii e tusa ma le logo o Pulotu. Tulaga e pei ona i ai, ua manino i ai lau tapuai faafogafoga Samoa e aemaise o le itumalo o Vaimauga le 3. Ua u mai foliga ua faatofa mai le sa tulai i le tofi faipule o lea itumalo Samoa e a ina ua valaau le Atua o Samoa. Ae o le mea ua matauina i lenei vaitau Samoa e o lo o vevesi le taulaga i Apia. O lo o vevesi o lo o tumutumu i ai nuu ma afioaga. Se i o latou papai, se i pue se ata, se i feasogi, se i talotalo, se i ave le faamalo i o latou siufofoga ma o latou leo i le tatoa Samoa. Ae fai mai le tuumusu o Pulotu Samoa, a, Aisea ua saga feoai ai i le vaifale o Vaimauga le 3 le ulupoo o le sifi ma le kuluku i tulaga ua amata ona ave ai se faalauiloa, se faatauanau, se tuumumusu i le filifiliga saoloto o le tagata Samoa e toe palota ai le paia ma le mamalu o le itumalo o Vaimauga le 3 i le filifiliga ma le musumusuga a le Agaga o le Atua i le tagata palota e latou te filifili tatauina ai se e tulai ua agavaa i le tofi faipule o le itumalo. Ia, aua lava lenei paeaiga 17 ma tausaga o totoe. Ae o le mea matautia lena Samoa. Ioe. E a le toeaina, le, le isumu toeaina e saofai ma ona lagona. Ae a le sifi ma le kuluku fai mai ua fetolo faisolo. Ua tauanau, o tupe, o faiga meaalofa o le Kerisimasi ma le tausaga fou, ua le iloga se mea e momono solo i ai. A o le fesili a le ta polokalame i lau tapuai faafogafoga ae faapito augafa se faamatalaga a Papalii i tulaga e pei ona i ai Vaimauga 3 Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. O ai ea nei? O ai ea nei o lo o fetolo faisolo i tua maota, tua laoa o le paia ma le mamalu o le itumalo? Tuu saunoa ma tuu aunoa le itumalo i le paia ma ona mamalu i lana filifiliga fai. E sui ia o maia i ngā foi. Foi le mea o lo o i ai tapuaiga a le isumu toeaina. Ae sui ia kou te fekolo faisolo i lavea ae se pō tulou lau faafogafoga Samoa. I se ala, i se ala, leaga o i, o Vaimauga le 3 Samoa e fai si mamaa o, si mamafa o maaleaga o maa o le vai. O le vai o le fee. Ioe. O le mea la lea e le o iloa e le sifi ma le kuluku o lo o faapena ona femilotai faatasi, fesogiai, faatalofa. Talofa, say hello, ua le iloga e le i masani muamua. O aga ia o le polokiki. O aga ia e le aveesea Samoa i tulaga ua i ai le matamataita, le faananau ina ia tauanau, ina ia tulai mai le moemitiga a lea Vaega Faaupufai ma lea Vaega Faaupufai. O le matautiaga o le mea o lea e i ai le Vaimauga i le 3 e tusa ma le lologo ua oo mai le ta polokalame Samoa ai. Vaimauga le 3 e. O outou paia ma outou mamalu nuu atu faatini o tausala. Ae o le tuumumusu o Papalii i le tamapaua ae le polago, a fai le filifiliga i le tonu. Fai lau filifiliga i le amiotonu. Totofi se ua talafeagai i outou finagalo ma outou loto. O le tupe ua tuuina atu i outou aao i le taimi lenei, tali ma faafetai. Leaga tou te le i tauanauina. O i latou ua gasolosolo atu, tau lava o le tali ma faafetai. Ae aua ne i seetia ai le tofa, aua ne i seetia ai outou finagalo ma o tatou loto. Ioe, leaga o aga ia a le fili. A tau lau o lona manaoga, ona a lea? Ona ū lea o lona tua ia te oe sa ia tauana. O le tuumumusu lena a Papalii le tamapaua ae le polago Samoa e ao e molimauina e faapitoaugafa ai se ta faamatalaga ma se tuumumusu a le polokalame leaga ua oo le logo i le tamapaua ae le polago i le matautia ia o le feoaiga a tagata o lo o feoai i le vaifale. Vaimauga, aua le tau aia taifau. Tuu taifau e ou e pei ona latou masani ai leaga o leoleo fanua na. ina ia aua ai ne i latalata atu le fili ma le tiapolo o lo o tauanau i lau ekisi, o lo o tauanau i lou saolotoga, a o lau filifiliga e te manuia ai. E manuia ai lau fanau, e manuia ai lou aiga, e manuia ai lou nuu, e manuia ai le itumalo, ae silisili ona manuia ai le Ekalesia Paia a le Atua. Ioe. Matautia mea o lo o tupu mai i Samoa. Beautiful Samoa. What a beautiful Samoa. Ioe. Le autu o le lauga Papalii i le Tamapaua ae le Polaga o Samoa e fai mai a O le isumu toeaina ma ona fulufulu. O le sifi e uo ma le kuluku. Le ala talatala lea i lau tapuai faafogafoga Samoa e, le taua o mataupu ua faapena ona i ai se lagona o le ta polokalame i lau tapuai faafogafoga. Ae o le mataupu ua fia papai ai se lagona o Papalii i le Tamapaua ae le Polaga o Samoa e. 2014 seia oo mai le 2019. Lenei ua tatou i ai le folauga a Samoa i le toe masina ma toe aso o le masina mulimuli o le 2022. Paeaiga 16 na se i mavae atu nei, na toilalo ai le ta le faigamalo a le HRPP ma le taitaiga a Tuilaepa. A o lenei ua salalau tulaga e pei ona i ai faamaumauga Samoa ai. A i tausaga e pei ona ou taua 2014, 2019, matua atu o le 2014 Samoa ai, ae leai se keugatupe a le tatou Malo Tutoatasi o Samoa i totonu o Aotearoa. Aisea? A o sailiiliga ma suesuega, o le tuumumusu o pulotu ua oo mai, na teu i lalo o le teugatupe a Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Samoa, o le atunuu ua 60 tausaga, o lona Malo Tutoatasi ua 60 foi tausaga. O le feagaiga faauo a oe Samoa ma Aotearoa. Aisea lenei tamaloa mai le pa ua ia fai ai lenei tulaga pe afai e faauuina suesuega Samoa ae fofola i lumamea le lipoti e pei ona i ai le tuumumusu. Na ou taua Samoa i le 13 miliona US. Tuuina mai i lo tatou ofisa i New York agai mai i totonu o Aotearoa ma teu ai. Keugatupe ai. Keugatupe a le isumu mo le fufu. Matautia lenei mea Samoa. O se mea matautia ma e ofoofogia. Lea ua taofia ma ua tuu i ai le taofiga a le Faigamalo o Niu Sila, ona o lo o i ai le sailiiliga. Ua mateia le tupua. Ae o le fesili Papalii i le tamapaua ae le polago i nei tausaga e tele, lea faatoa faamavae atu, le sa avea ma konisula o le Malo Tutoatasi o Samoa i totonu o Aotearoa, e agai i ai le paia potopoto o Samoa ma Papalii ma lona aiga aua lava tusifolau mo femalagaaiga. O pepa fanau, o alo ma fanau e manaomia ai so o se tulaga tau le faigamalo a le ta atunuu ma le Malo o Samoa. E faitau i selau ma selau na totogi. E le tagata toatasi e sulufai i le ofisa o le ta atunuu. Ae o le fesili lena Papalii i le tamapaua ae le pola. Ou te ofo faaolotoi, tulou le suafa. Pe afai e te le i silafiaina nei mea ua amata ona halia'i mai, a o lea ua e faamavaevae. E ao ona tatou fesiligia Samoa i leaga o meatotino a oe ma au. E ao ona tatou fesiligia Samoa i leaga o oe ma au o le Samoa. O le ta atunuu e pele i outou finagalo, pele i le fatu o Papalii. Ae foliga mai Samoa e sa tafili, saunoa ai ma le lē mafaufau i latou ua faapea ifo i o latou loto, We are the man. We are very smarter than you Samoa. Taʻinoʻino. Talofa e i le paia ma le mamalu o Samoa. Faafetai, faafetai tele i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faafetai, faafetai tele i lau Afioga i le uluai tausala o Samoa ua filifilia ma avea ma Palemia o Samoa. Le uluai Palemia tamaitai i totonu o le Vasa Pasefika, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa Samoa e, ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A, ua tuumumusu i ai le finagalo paia o le Atua i le amiotonu e ao ona latou sailiilia ai ma faatinoina ai le taitaiga o le ta faigamalo ma lo ta Malo. E faitau miliona ma miliona. A se i agai se faamatalaga a le ta polokalame Samoa i tulaga o tusi folau o le ta atunuu. E le o se mataupu lenei e fou i le taumulimuli a Papalii i le tama paua a Elepualako. O tusi folau foi i Samoa e le o se mataupu e fou i lau tapuai faafogafoga ona o tulaga sa faatau faasolitulafonoina ai. E i latou sa faapena ona tofia ma tutū mai i tulaga tofi maualuluga o le ta atunuu i ofisa eseese o le ta atunuu i fafo mai o Samoa, ae na oo lava i le Ofisa o le Palemia i Samoa, na matua'i faatino ai le soligatulafono o le faatauina o tusi folau. Big money! A ua manino Samoa e tulaga i le anoanoai o faamaumauga ma pepa aoga a le ta atunuu lea sa tala'u faatatope e Tuilaepa ma le Vaega tatanu susugu i Tafaigata. Na aliali mai ai ma kopi o tusi folau Samoa a tagata Saina. Ai le o ni tagata Samoa. Ua fia i latou e o atu mai le atu Asia ua avea ma nofo mau i totonu o Samoa. Feoai i le saolotoga o le tusi folau Samoa. Ua mafua ona oo mai le mataupu i tusi folau i lau tapuai faafogafoga Samoa. A. E le fesiligia le tele o nei tausaga. Na leai ai se teugatupe a oe ma au. Na leai ai se teugatupe i lalo o le igoa o Samoa. I totonu o Aotearoa ma faamaumauga, e teu i ai seleni ma tupe nei, ae ua faaaogaina. Ioe. Le matautia lena o le isumu mo ana fulufulu, ae o le sifi e uo ma le kuluku Samoa. O fea Atua i ai? O fea a tatou tua i ai? Le tioa le ova 40 tausaga Samoa e na tu mai ai i le foe le faigamalo a le vaega latou te puipuia lau aiatatau. Ae a le 23 tausaga na tulai mai ai tamaloa Maipa, Sailele Malielegaoi e avea ma taitai ma Palemia o le ta atunuu aunoa ma se Tulafono e faia ma pasia i totonu o le Maota ina ia sailiili ai le amiotonu o i latou ua o latou faaaoga le tatauina meatotino o le ta atunuu. Le Tulafono lena lea ua tapena e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Le Tulafono lena o lo o faananau i le ta polokalame, o lo o faananau foi i lau tapuai faafogafoga Samoa e a. Ia aulia le 2023 aso 15 o Ianuari, ae mai le fonotaga a le Palemene o le ta atunuu ma aumai loa tulaga o le Tulafono i totonu ia faatinoina i le vave e tatau ai. Leaga e i ai le taua o lea Tulafono. A oo ona pasia le Tulafono lenei Samoa, ua leai loa se alofaga. Ua le mafai loa e i latou o lo o tulituli e mata o le Tulafono o lo o tulituli i le vaai ia tulaga faasolitulafono ua latou faia, ona toe alo i ataata o le laau. Kaloka sao na, ave lava. Pei o isi Malo o le lalolagi nei e oo lava i totonu o Niu Sila, Ausetalia. Le Tulafono lena o se Tulafono ua leva ona tatau ona fai, lea faatoa toe tapena, lea ua tapena i ai le Faigamalo ua e filifilia Samoa e faatu le. O lo o tatou talia le sailiiliga tele. O lo o tatou talia le faaiuga o le lipoti o le a tuuina mai, a na ala ai ona pasia le afa miliona i le Tala Autu o le Tupe i lenei tausaga 2022 i le 2023 Samoa. E le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tuuina atu faatino ai le galuega a le Komiti ua filifilia ma suesueina, faila ma faamaumauga o tupe alu o le ta atunuu ma le faaaoga le tatauina. Le anoanoai o lea konekarate o ia kamupani sa faatupu mai i lalo o le taitaiga a Tuilaepa. Na solo i ai le falute ma agai i ai le anoano o miliona ma miliona. E 2023 na Samoa. O le a faapena ona e faafofoga ma ou faalogologo. O le a e maimoa mo tatou matamata Samoa i le matautia o mea o lo o i ai le tuualaga faatampoua a le Polako. Ua lava i i le faamatalaga i lau tapuai faafogafoga. Ae o le auga lena o le autu o le lauga Papalii le Tamapaua ae le Polago Samoa i le aso 29 lenei. O le masina mulimuli o le 2022 i lau folauga ma le ta malaga. O le isumu ma ona fulufulu. O le sifi e uo ma le kuluku. Musuina i le agaga o le Atua i lau tapuai faafogafoga ma ia mana lau faafogafogaaga Samoa e tusa ma le tuualaga ma le tufono. Ta te feiloai i le aso a taeao i le ta polokalame mulimuli o le tausaga lenei Samoa le atunuu pele. Ae mai ia Papalii i le auauna faatauvaa e molimoli atu ai le agaga o le faafetai i le faamalo ia te oe Samoa potopoto i le tatalaina pea o ou faitotoa, o outou maota ma outou laoa i le tufuagano ma le tuualaga a le ta polokalame. Faafetai, faafetai tele. Ua maitauina le matagofie o outou lagona tusitusia ma faailoa mai i ta polokalame a ua mau manatu ai i le anoanoai o outou finagalo o faafesili ua taulimaina e le ta polokalame. Faafetai lau faaea i le a i ou aao i le ta polokalame e tusa ma le asamoga a Papalii ua tuuina atu i lau tapuai faafogafoga. Subscribe o le ta polokalame i luga o lenei channel o le YouTube. Faafetai, faafetai tele. Ae mai le taimi nei Samoa e lou atunuu pele, tau ia ina ia faamanuia le Atua o Sapaota i lau tapuai faafogafoga. Ua le gata i fanua, o so o se matavao o le kelope nei o lo o i ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Faamanuia le Atua o Sapaota. Paia i le aiga Sa Levi, ia saga faamanuia le Atua i a outou susuga ma a outou afioga. Ola le ta polokalame e auauna faatauvaa o Papalii lenei. Fio i vaa taula ma le lua. o motugaafa faatampoua ae le polago Samoa ou te logologo puialina ai lau tapuai faafogafoga. Ka feiloai i le aso mulimuli o le tatou polokalame mai le taimi nei. Soifua ma ia manuia oe Samoa le atunuu pele ia. Bye.